Welcome back to my channel. Hello Loita, in today's lesson we will go it further for other topics and some revision of timings which we have learned in my previous lessons and some topics, for example the conversations between a two people and a termine by art, some appointments with a doctor and some further topic. So let's start. We will start with some zetsa, some sentences of timings and termine means which means termine timings. So let's start. Zetsa. For example, Herr Spiegel hat Herr Spiegel hat 10 Uhr 45 einen Termin beim Arzt. Und Kollegen treffen sich am Abend treffen sich am Abend in einer Kneipe in einer Kneipe. Pia ist noch nicht da. Pia ist noch nicht da. Their termin means their appointment for a meeting is 20 Uhr. Next example is Frau Moser hat eine Besprechung. Frau Moser hat eine Besprechung. In der Firma. Die Timings sind, Termin appointment is 19 Uhr. So there are the timings in Zetzer. So next last example is Lena und Stefan kochen. Und Stefan kochen. Pia kommt zum Essen. Pia kommt zum Essen. Termin, appointment is 20 Uhr. So these are the Zetsa with the timings. This appointments, this and this. These are the fixed appointments of timings. So for example, Herr Spiegel hat 10 Uhr 45 einen Termin beim Arzt. Means Herr Spiegel have an appointment with the doctor at 10:45 o'clock. So but he is for example, but he is late. For example, he comes by arts. He comes to the doctor for example 12 Uhr. So there is a delay.
So we will say it Verspätung. Delay means Verspätung. So next example is Kollegen treffen sich am Abend in einer Kneipe means the colleagues meet with each other in the evening in the bar. Pia is noch nicht da, but Pia is not there. The termin to meet each other in the bar is 20 Uhr, but Pia is noch nicht da. So there is a Verspätung. Verspätung means there is a delay. Pia is noch nicht da. Means Pia is not there 20 Uhr. So there is a Verspätung means delay. So next example is Frau Moser hat eine Besprechung in der Firma means Frau Moser have a meeting in the company. The termin is 19 Uhr. But so she is on time. So there is a not eine Verspätung means there is no delay. She is on timing in the company's meeting. 19 Uhr. So next example is Lena und Stefan kochen. Pia kommt zum Essen und means Lena und Stefan cooking with each other, cooking together. And Pia kommt zum Essen. Pia comes for a dinner, for example, something for a dinner, and termin is 20 Uhr. So let's take suppose an example. Pia is not on time. So Pia comes for example, Pia kommt zum Essen 21 Uhr. So there is a Verspätung, delay. He comes not on time. She comes not on time. She is not punctual. So there is a delay. So delay means a Verspätung. There is a Verspätung because of Pia. So these are the Sätze of a Verspätung and timings and some termines. So next we will go it further. So we learn some dialogues between two people. So let's start. For example, we can suppose A is a person who waits means wartet, and B kommt zu spät means B kommt zu spät means B is a person. We can take B and A. So B comes zu spät means too late. So there is a Verspätung means delay. So there is a some conversation between two people. So let's start a dialogue between two people. For example, as B person said, es tut mir leid, ich bin zu spät. Es tut mir leid, ich bin zu spät. Es tut mir leid, ich bin too late. So A said. So B said, es tut mir leid, ich bin zu spät. Es tut mir leid. Es tut mir leid. So A says, kein Problem, das nächste Mal bitte pünktlich. Kein Problem. Kein Problem. Das nächste Mal bitte pünktlich. Das nächste Mal
bitte punktlich, das nächste Mal bitte punktlich, beset, okay, beset, okay. So, es tut mir leid. I'm sorry, I'm too late. I'm sorry. Kein Problem, no problem. The next Mal bitte punktlich. The next time, please be punctual. Then they said, okay, these are some simple dialogues of Verspätung when someone late and says sorries to some other people. There are the conversation of two people. So, next we will go it further. So, for example, we will go for a next topic, a termin beim Arzt, an appointment with a doctor, so with a patient. For example, so there are the dialogues between a doctor and a patient. So, let's start with the dialogues. For example, termin beim Arzt. Termin beim Arzt. So, first, Arzt. Guten Tag. Guten Tag. Ich bin Dr. Steinisch. Ich bin Dr. Steinisch. Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? So, Patient means patient. Guten Tag, mein Name ist Mara Dobart. Guten Tag, mein Name ist Mara Dobart. Mara Dobart. Ich hätte gern einen Termin. Ich hätte gern einen Termin. Ich hätte gern einen Termin. So, Arzt. Können Sie am Freitag um 10:45 Uhr? Können Sie am Freitag um 10:45 Uhr there? So, Patient Nein, ich muss am Freitag arbeiten. Nein, ich muss am Freitag arbeiten. Geht es am Montag? Geht es am Montag? Arzt. Nein, leider am Montag ist nichts frei. Nein, leider
am Montag ist nichts frei. Mittwoch geht es um Mittwoch geht es um 11:30 Uhr. 11:30 Uhr am Mittwoch. So there are some dialogues. Arzt, guten Tag. Guten Tag. Good afternoon. Ich bin Dr. Steinisch. I am Dr. Steinisch. Was kann ich für Sie tun? What can I do for you? So patient said, Guten Tag. Guten Tag. Good afternoon. My name is Mara Dobart. Ich hätte gern einen Termin. I want an appointment with you. So Arzt, können Sie am Freitag um 10:45 Uhr. Can you come on Friday at 11:45? So patient said, 9, no, I have to work on Friday. Geht es am Montag? It's possible on Monday. So Art said, 9, leider am Montag ist nicht frei. No, unfortunately on Monday I'm not free. He is not free, Arts. So he said am Mittwoch means on Wednesday. Geht es it's possible on Wednesday 11:30 means 11:30. So next what patient said. So next patient said, ja, das geht. Vielen Dank. Ja, das geht. Vielen Dank. So so Arzt said, also Mittwoch 11:30 Uhr. Also Mittwoch 11:30 Uhr. 11:30 Uhr. Wie ist nochmal Ihr Name bitte? Wie ist nochmal Ihr Name bitte? Ihr Name bitte? Then patient said, Mara Dobart. Her name is Mara Dobart. So so Arts. Danke, Frau Dobart. Danke, Frau Dobart. Bis Mittwoch. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Then patient said, Danke, auf Wiederhören.
So Patient, ja, das geht, that works. Vielen Dank. Thank you very much. And Art says, Art means doctor. Also Mittwoch on Wednesday at 11:30. So we is noch mal ihr Name bitte. Can you please repeat your name? Yes. So Patient is Mara Dobart. And Arts, danke, thank you. Frau Dobart, bis Mittwoch. We will meet again. We will meet on Wednesday. Auf Wiederhören. Goodbye. Patient said danke. Thank you. Auf Wiederhören. Goodbye. Auf Wiederhören and Auf Wiedersehen is same. We can use both Auf Wiedersehen and Auf Wiederhören. Und choose. We can also say choose. So these are the termin and appointment with a doctor at a doctor clinic. So these are the dialogues of a patient and a doctor. So next we will revise some timings which we have learned in my previous video in official and official timing. So we will repeat it again, revision in this lesson. So next is the revision. So next is revision. The oversight. The oversight means the timings. The timings. So for example, Frage, wie spät ist es und wie viel Uhr ist es? Frage ist, wie spät ist es und wie viel Uhr ist es? So in inoffiziell, for example, in inoffiziell we can say es ist Viertel vor drei. For example, we can take some example. Es ist Viertel vor drei. Es ist halb zwei. Es ist halb zwei. Es ist 10 nach 9. Es ist 10 nach 9. Es ist kurz vor 1. Es ist kurz vor 1. And these are the inofficial form, and in official form we can say es ist 14:45 Uhr. Es ist 14 Uhr. Es ist 14:45 Uhr. Es ist 13:30 Uhr. Es ist 13:30 Uhr. Es ist 13:30 Uhr. Next, es ist 9:10 Uhr. Es ist 9:10 Uhr.
And next is es ist 12 Uhr 58. Es ist 12 Uhr. Es ist 12 Uhr 58. Es ist 12 Uhr 58. So these are the oversight the timings in offiziell and unoffiziell. And a Frage is wie spät ist es and wie viel Uhr ist es means what is the timings. So in inoffiziell we will say es ist Viertel vor 3. In offiziell we will say es ist 14 Uhr 45. And next is inoffiziell es ist halb 2. And we will say es ist 13 Uhr 30. And next in inoffiziell form es ist 10 nach 9. And in offiziell we will say es ist 9 Uhr 10. And next inoffiziell es ist kurz vor 1. And inoffiziell es ist 12 Uhr 58. So these are the revision and the timings. So that's it for today's lesson. Auf Wiedersehen.